Oh, bara suah tu jadi anak katigo dah. Yo, gitulah lai. Ni manjo dah anak partamo dak? Jadi, a bedanyo aia babuih jo aia dak babuih tu, Ning? Oh, lamak aia babuih ko, manih aia babuih ko pado aia ndak babuih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video nan kini ko, sanak, kito ka pai ka Jorong Simpang Sawah Baliak, Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubuang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, mode apo sanak pesonanyo di sinan, beko sanak ikuti Mimin sampai salasai mode biaso. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai, sanak, yo, parjalanan kito di kampuang niko. Sabana simpang situ, sanak, yo. Mimin pengen masuak dari siko lah, sanak, ah. Iko, sanak, adalah yang kaduo kalinyo Mimin datang ka kampuang iko, sanak, yo. Dan Mimin sangaik panasaran lo, mode apo lo pesonanyo setelah Mimin 2 tahun nan lalu, kalau ndak salah, Mimin kamari, sanak, yo. Ko sanak, a namo den pek sanak, sanak. Ko urang siap mangubak karambia ko mah. Kito kamari. Kito kamari, sanak. Di siko ternyata, sanak, ado urang sadang panen padi, yo tu. Nampak, sanak? Udeh. Indah siko, sanak, yo. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Lakek lah tapi koboi ni, ni. Iyo, tapi awak ka sawah. Ka sawah, sadang panen urang, yo? Iyo, sadang panen. Alhamdulillah. Ko mabuih aia, ni? Iyo, sadang mabuih aia ko, ah. Oi, mantap. Jadi, a bedanyo aia babuih jo aia dak babuih tu, ni? Oh, lamak aia babuih ko, manih aia babuih ko pado aia ndak babuih. Lampayo. Jadi, namo kampuangnyo Lampayo. Kalau jorong ni? Jorongnyo Jorong Simpang Sawah Baliak. Jorong Simpang Sawah Baliak, nagari? Nagari Koto Baru. Kecamatan? Kubuang. Kabupaten Solok? Kabupaten Solok. Sumatera Barat, Indonesia. Sumatera Barat. Kito cubo lo ka tangah sawah dah, ilir sanak, yo. Kito langsuang ka tangah sawah dah. Tu ado uda-uda karajo situ, sanak, yo. Kito tanyo, sadang manga uda tu kiro-kiro, sanak, ah. Harus hati-hati mi, sanak, karano licin, sanak, yo. Assalamualaikum, Uda. Eh, tagaduah ka tu, Da, saketek, Da. Dari sinan lah, Da. Jadi, Sadang manga Uda kini tu, Da? Sadang mambuek kalang untuak lalidi, Da. Lalidi, sayua lalidi ko. Oh, ko banyak manfaatnyo, Da. Salah satunyo apo manfaat lalidi ko, Da? Yo, untuak sayuran. Sayuran, Da. Jadi, lalidi ko dari bijo atau anak namo, Da? Bijo. Bijo, bijo. Jadi, bijo lalidi ko bara bulan nyo ka panen tu, Da? Sabulan lamo dari sudah semai. Mambek-mbek-mbek mode ko, Da, semai mode ko, Da. Sabulan lamo tu lah panen, yo. Panen. Jadi, toke manjapuik kamari atau Da antaan ka pasa, Da? Ado nan toke, ado nan awak maantaan sorang. Oh, itu. Tapi awak ado toke nyapuik. Ado toke. Da, sehat selalu dan sukses, Da, yo. Makasih kato, Da, yo. Mari kito lanjuik kambali sanak, yo, parjalanan kito di kampuang nan iko sanak, yo. Ko Mimin lah tibo lo di jalan apo sanak, yo. Jalan satapak sanak, yo, manuju ka kampuang iko. Tu, nampak lo rumah warga sanak, yo. Dan mudah-mudahan kito basuo lo baliak jo warga di situ iko sanak, yo. Ha, kito caliak dulu sakaliliang siko sanak. Ha, di siko banyak tanaman pisang, ubi. Ha, kalau yang itu Mimin ndak tahu namo sanak, yo. Antah namo tu doh. Tu. Ha, kalau kamarinyo, kalau ka kanan, oh, yo, pisang jo karambia banyak siko sanak, yo. Pisang jo karambia banyak siko. Tu lanjuik ka dalam. Oi. Lah rancak-rancak rumah kini di siko sanak. Iyolah. Jadi sekitar 2 tahun yang lalu Mimin kamari sanak, yo. Kini lah banyak perubahan siko, lah rancak-rancak rumah siko kini sanak, yo. Tu taruih ka muko. Ah, kito langsung sajo kito sapo warga siko dulu sanak. Assalamualaikum. Oleh do urang sanak. Ah, assalamualaikum ni. Sadang manga ni kini tu ni? Lagi santai. Oh, santai se. Iyo. Oi, rami wah. Rami. Rami ya, dak pai ka sawah ni dah. Ndak, hari Minggu libur. Oh, hari Minggu libur, yo. Samo anak sekolah. Iyo, iyo, iyo. Ni, ni rami yo, ni. Ah, ko ande. Ande lah bara umua ande? 64, masih 64. 64 berarti ya alah dapek bonus ciek dak? Iyo. Kok saumua Nabi, eh? Iyo, bonus ciek nah. Dapek bonus ciek, wah. Ah, ya. Jadi ko satu keluarga tingga siko tu, baa ni? Satu keluarga. Jadi, awak amak tu, ibu ke ibu? Iyo, tu nan tuo. Uni yang nomor bara ni? Nomor 3. Nomor 3. Iyo. Kalau uni? Pertamo. Pertamo. Baa raso jadi anak pertamo ni? Harus tegas ya. Iyo, tegas. Ah, kalau uni jadi anak bara tadi? Samo, yang ndak lah, yang manjo. Samo nak ya, jadi. Masuak lalu nak apo? Lalu sudah karajo dulu baru masuak, Wak. Ah, kalau ande, apo pesan untuk kami kiro-kiro ande? Kami yang kacik-kacik ande, ah. Sebuah nasihat lah, dak? Apo kiro-kiro untuk menjalani hidup ko ande? Baa namo tu, ai. Ha. Sumangaik se, katiko lapa paruik makan nak. Katiko auih, katiko auih minum. Itulah aman iduik dia, dak, eh. Jadi katiko lapa makan, katiko auih minum, katiko kantuak mato lalok nak. Itu kunci empat ande ya. Ha. Ah, terima kasih deh awak cik caliak ka lakang dah. Kasih ni yo. Dari mana tadi? Lai, dari Angek. Oh lah, iyo. Dari sini. Kito caliak ka lakang sanak. Izin nak caliak ka lakang ni. Ko kamari liak. Iyo. Yo. Jadi di sanak amo di ko lo pesona di lakang ko sanak ya. Kuah. Oh. Tu. Nampak sanak. Etek tu. Jauah sinan sanak ya. Jadi untuk video nan kini ko sanak, kito dak sampai ka situ lo, kito sampai siko se dulu. Ah, mode ko lah pesonanyo di kampuang yang iko sanak ya. Dan sanak mungkin sampai di siko dulu sanak, perjalanan kito hari ini. Seperti biaso, indak bapanjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.